Ova tema ruska atomska industrija najviše je počela nakon, valjda nakon Drugog svjetskog rata, ali Ameri su non stop gubili neke atomske bombe i Rusija se non stop razvijala preko vojne industrije i atomske. Znači, Ameri su pomagali cijeloj Rusiji u atomskom razvoju dok su gubili atomske i to onak izgubili jako puno. Znači, cijelu rusku atomsku industriju je možda razvijala Amerika i to kao Rusiju koja je uvijek suprotna Americi. A sama riječ Rusija, R, US i A, znači kao riječ Rusija sama po sebi znači kao war, US, kao i A, kao rat, US i kao je. Znači, sama riječ ta Rusija znači da su Rusiju stvorili samo zato da ratuje protiv Amerike. Jer cijela Amerika je pomagala Rusiji u razvoju vojske i vojne sile i atomske industrije. I to zemlji koja se zove RUS. Znači, pomagali su svojim vlastnim neprijateljima, desetljećima, kako bi se na kraju masakrirali.